10 nong Kulai Champa ward ni poila first round ni total sai khna riwano CPIM ni Atul Debbarma, total mankha 493, Congress ni Komendro Reang mankha 80 ta vote, Bimal Debbarma BJP ni 895 vote total, Sanjit Kumar Debbarma IPFT ni, total vote bini 239, Rajeshwar Debbarma Tipra Mothani 7179 total vote, IPFT ni hinkhe Sanjit Kumar obo to saka, Independence ni hinkhe Chorna Mala Tripura Debbarma mankha 38 ta vote, 38 ta vote.